Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, ngeni pung aldo iti king gospel reading tamu, dimdam tala ding bigatin a lagyu karin king Judea inyang panaun nang Jesus. Big names in the world of politics and religion. Mesampit la ya king gospel tamu ing lagyu ning emperador, Tiberius Caesar. Ing lagyu ning gobernador, Pontius Pilate. Ing lagyu nang Herod, ing lagyu nang Felipe, tetrarchs in Israel. Atyu ya naman ing lagyu da reng high priest, i Caiaphas ampo i Annas. Pero behind these big names, celebrity and heavyweights, mesampit la ing lagyu nang John. Ninu wari i San Juan Bautista? He is nobody. Ala yang title, ala yang position, no weighty credential. Anak neng Zacaria ampo Elizabeth, at tutu nang matua. Menibatan ya king disyerto, his origins are humble. In contrast with these superpower figures, a sasakup kareng mangaragul a bansa ampong balen. And yet, behind these super figures, atin yang lamang i San Juan Bautista. Because he received the highest compliment and privilege. And he is given the best credentials. The word of God comes to him. Ngana ning gospel reading tamu ngeni, ing amanu ning Dios dinatang ya kang Juan. O yan ing mayap at pekamasanting diling bage a pwedeng malyari kekatamu ngening panaun ning Adbyento. Mapalyaring ala tamung matas a posisyun king gobyernu. Mapalyaring ala tang matas a posisyun keng relihiyon. Ala tang matas a pegaralan. Ala tamung marakal a pibandian. But we can be the best of the best if we have the Word of God in us. If we have the power of the Word in us that can change the world and the destiny of our life. O yan ing mipayabut kang Juan, ing amanu ning Dios, miyabie ya at dinatang king bie nang Juan. At yan ing pagnasan tamu ngening panaun ning Adbyento, datangan na katamu ning amanu ning Dios, at ibayu na katamu kaisipan, kapilubluban, ampong pamibie-bie. May the Word of God change our motivations in our human relationship. May the Word of God change our mind and heart. May the Word of God change our lives and bring about unity and the power of love within our family. Balu tamu ing pamaghari ning tau at ing pamaghari ning Dios. The reign of man is marked by human weakness, scandals, inconsistencies, failures, and shortcomings. Rulers of the world come and go. E pwedeng maglambat ing metung a political leader. Somehow, somewhere, mapupus ya ing pamaghari ning metung a gobernador, ning metung a mayor, ning metung a presidente, ning metung a emperador. And even a king would end his term. At nung lawan tamu ing gobyernu da ring manungkulan king yatu, it is tainted by cowardice, graft and corruption, bribery, salvaging, illegal killings, immoralities, marital infidelities, unspeakable greed for power, divisions, power play, intrigues, and black propaganda. These are the quality of the reign of man. Behind the superpower is graft and corruption, immoralities and power plays. My dear friends, Here comes John the Baptist, proclaiming the reign of God through baptism of repentance for the forgiveness of sins. Nung buri tayang maghari ing Dios kareng bie tamu at king kekatamung pamilya at komunidad, kailangan lasakan tala ding istruktura ning makayatung pamaghari nung nukarin mimiral ing graft and corruption, ing power play, intrigues, division, and propaganda. Because the reign of Christ is a reign of peace, a reign of love, unity, service, forgiveness, and reconciliation. Taliwas sa pamumuno ng maraming tao sa mundo. Ang paghahari ng Diyos ay paghahari ng kapayapaan, hindi ng digmaan. Paghahari ng pagmamahalan, hindi ng makasarili ng interes ng tao. Isang paghahari ng paglilingkod sa kapwa, pagpapatawad. Parakalan tala ring kaluguran tamu, aliwa ring kalaban tamu. Because the reign of God is the reign of peace, and His reign will last forever. All human rulers die and will die. But the reign of God will reign forever as long as there are people who have peace in their heart, who love one another, who are willing to serve without counting the cost, and who are willing to forgive in spite of the hurt and pain in our hearts. Ing panagkat na kekatamu ning Ginu ngeni, kapamilatan nang San Juan Bautista, isadya taya ing dalanan ning Ginu. Itulid ya ing daklat a keyang dalanan, isadya tala ring pusu tamu, kaladwa't kaisipan. E mu ring kekatamung bale, e mu ring kekatamung bulsa at atyan a ding dalan, nune ing kekatamung pusu, kaladwa at kaisipan. Sasaluduan tala ring manungkulan uling apagawa do ring dalan that pave the way to progress and unity between barrios and towns. And we have even alternative roads to make our journey fast and easy. Malapit neng mibuklat ing TPLEX. After the NLEX, we have SCTEX. And after the SCTEX, we have the TPLEX. Kasanting a dalan. Masalusu, connecting people with one another. But more than high roads and highways, isadya tala ring dalanan karing pusu tamu, kaladwa at kaisipan. Makiramdam tamu karing aral ning Ebanghelyo para mipasalan tamu kaisipan. Let us walk with the light of Christ in our minds and hearts. Pamasalan no sana ning Ginu ding kekatamung pusu at kaisipan. As we light our Christmas lights, sana mitas la wattage ding kekatamung pusu at kaisipan king sala ning mayap a balita. Ikumpisal tala ring kekatamung kasalanan para mikamalinis tamung konsyensya tanggap king Ginu. E ta sana mabibie king dalumdum nung nukarin dakal ya sisipitan a kasalanan ing konsyensya tamu. How can we live free as God's children if we are shackled and bounded by our sins and vices? Mipapamatawad tamu karing pusu tamu para malarin ing nanumang sigalut a sisira king mayumu tamung pamiyutus. Dakal kekatamung minaslam na ing pamiyutus, mabayat ing pamiyutus. Uling e ta bisang mipapamatawad king metung at metung. Tambulan tala ring kulkul. Nanu man ing kakulangan, ganapanan. Ganapanan ing kakulangan ning asawa mu. Ganapanan mu ing kakulangan da ring anak mu, at ganapanan tamu ing kakulangan ning metung at metung. Mipapananggap sumangid ning kainan at kakulangan, at mipapanganap. Mipapananggap, pero mipapanganap. Tanggapan mu ing asawa mu, sumangid ning kayang kakulangan, pero ganapanan mu ing kakulangan na. Ganapanan tamu ing kakulangan ning metung at metung. Maging ganap tamu kapamilatan ning Dios, at maging ganap tamu kapamilatan ning metung at metung. We complete one another. We are not a finished product. We become a finished product and complete in our lives when we have God and the support and love of one another. Ding bunduk patagan yu la. Ilako ing nanuman keta sa lub karing pusu at isip tamu. We are basically servants to one another, not lording it over one another. E tamu sana mipapagmatas a lub, potang mangapukpuk tamu buntuk. Ding matsurang dalan samasantala. Dakal tamu dalan a tutuntunan a milalaut kekatamu king Dios. Tukyan taya sana ing dalan a tiru na kekatamu ning Ginu, at ding sabla, akit deng magligtas nang upaya ning Dios. Kapamilatan nang Saint John, idala da katamu sana ring bitis tamu king dalan pabalik king Dios at king pusu ning metung at metung. Then, we are at home. Tune pin banal, O Ginu, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan mu mi, pabanalan mu sana deting ain king upaya ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan.